Helo, bore da, Mr. Mathais yn fan hyn, a fi'n gobeithio i chi gyd yn iach ac yn hapus. Nawr, mae hwn nawr yn dilyn mlaen o'r gwaith blaenorol, sef creu app gan defnyddio Thunkable. Nawr, os ych chi heb gweld y fideo yna, mae e yn yr aseiniad diwetha ac dyma'r fideo fan hyn i chi i weld. Okay? Nawr, symud mlaen. Nawr, mae'r tutorial diwetha mi ddangos i chi beth mae angen i chi gwneud a shwt i mynd mewn i Thunkable a shwt i gwneud y gwaith hynny. Nawr, beth mae angen i chi gwneud nawr ydy dysgu sut i ddefnyddio Thunkable. Nawr, beth dwi wedi creu? Dwi wedi creu hwn fan hyn, dogfen fan hyn, a chi'n gallu gweld lawr fan hyn mae llawer iawn o tutorials i chi wylio. Wedyn, yn yr ail o golofn, beth dwi wedi wneud, dwi wedi rhoi arwydd hyn, chi'n gallu gweld. So, os chi wedi gorffen tutorial, gallwch chi wedyn just copio, sef Ctrl+C, a wedyn glidio fe, jyst i ddangos bod chi wedi gwneud tutorial yna. Nawr, os mae gyda chi unrhyw sylwad am y tutorial, gallwch chi ysgrifennu fe fan hyn. Nawr, os does dim sylwad gyda chi o gwbl, gallwch chi gadael e'n wag. Neu os ych chi wedi ffeindio fe'n anodd, wedyn, dim problem o gwbl. Nawr, dyma ffordd i ni'n agor y fideos fyny. Nawr, ych chi'n gallu agor y fideos lan yn Thunkable fan hyn, neu gallwch chi mynd mewn i YouTube. Ac os chi'n mynd mewn i YouTube fan hyn, i chi'n gallu gweld bod nhw gyd yn playlist fyna gyda nhw yn barod. Ond dyma'r ffordd mwyaf hawdd i wneud yn siŵr bod chi'n gweld pob fideo. So ni'n clicio ar hwnna, a chi'n gweld mae'r ddolen yn dod fyny fan hyn, a gallwn ni just rhoi clic ar y ddolen, a gallwn ni gwylio y fideo. Nawr, mae 17 tutorial yn edrych yn hir, ond beth mae angen i chi wneud ydy just mynd â un fideo ar y tro, a dydyn nhw ddim yn hir, mae hwn yn 2 funud, so dydyn nhw ddim yn hir o gwbl, a wedyn ceisio dilyn yr tutorial ar Thunkable hefyd. So, edrych ar y fideo y tutorial unwaith, wedyn, treial gwneud y tutorial, ac beth o'n i'n neud amser ni'n mynd trwy'r tutorials yma, o'n i yn stopo bob hyn a hyn i wneud y gwaith ar Thunkable. Okay? So, mynd wneud y gwaith ar Thunkable, ac wedyn, o'n i'n mynd nôl wedyn i'r fideo, a wedyn cwblhau e. Okay? So, mae'n mynd digon hawdd. Cofiwch, beth mae angen chi gwneud ydy creu app gwirion. Silly. Okay? Nawr, falle, bydd rhai ohonoch chi yn mynd lawr fan hyn ac fyddwch chi yn dod i ryw bwynt ble i chi methu gwneud mwy. Beth fydden ni'n awgrymu wedyn bod chi'n cymryd amser bant a wedyn dod nôl ato fe eto. Nawr, oes a ddisgwyl i chi gwneud nhw gyd? Wel, mae e lan i chi. Mae e lan i chi gyda faint o bwysau i chi teimlo ar hyn o bryd. Os i chi'n teimlo llawer iawn o bwysau, byddai ni'n awgrymu bod chi ddim yn pwsio'ch hunan a gwneud eich hunan yn saf trwy mynd trwyddo'r rhain i gyd. Ond falle bydd rhai ohonoch chi'n gwneud gwariodd 5 munud heddiw yn gwneud tutorial 1. 5 munud fori, neu 5 munud tutorial 2. A falle bydd rhai ohonoch chi yn bwrw a mynd wneud nhw gyd. Okay? Nawr, hwyl am nawr.